Assalamu alaikum báiyain ókkol, añára 2025-or mazé Romzan mac iánor mazé eén hodin torika dekír, noóile musolmanor ére kissú selebriti ókkol aiyóre iftari gorér, ar noóile boro boro dec ókkol, zeén niki Briticor mazé uggúa baccáyi hándan asé, royal femili, ibár mazé yó musolman ókkolóre dui motta dawot diyé, zeén niki Marecor 2 taríkka uggúa dawot dil, Marecor 4 taríkka uggúa dawot dil iftarilla. Báiyain, akír onorár dilor mazé yián aít fare, musolman ókkolóre kiyólla e bosór 2025-or mazé iftarilla bóliyoré parti der? Musolman ókkolóre kiyólla fura duniyair mazé dhoilla bodhoilla decór mazé kúci rakíbolla bóliyoré kucíc gorér? Briticor mazé ziyán ekkán añára dekír yían kiyólla hoilé, Briticor mazé báiyain ókkol 2011-or mazé Kiriscánor tadar bicí accíl. Mogor 2025-or mazé dahá zar dé ki Kiriscán zeto eto homi zargói. Yíanolla bóliyoré musolmanor bútho dorhar hókumotóttu. Étolla bóliyoré musolman ókkolóre kintu bíraibólla saádde. Windsor Castle hoiyóre zekkán mehel asé, ér uggúa hól asé. Ze hóluwar nam óilde ki Saint George Hall. Ibár mazé gorát diya iftarir parti. Zeré 350-ottu aró obar musolman báiyain ókkolóre iftarir partir mazé invait goijjé. É parti íbar mazé Britenor zeggúa Prime Minister accíl, Keir Starmer, ibá yó accíl ódode. Fáñti fáñti Prime Minister ódde asé dé. Duniyai yián báfedde duniyair bútore zekkán kotthor Kiriscánor dec, mane Kiriscánor dec hoó, yían óilde Britenoré hoó diya. Mogor é Briten yíanor mazé musolmanoré kiyólla yián priority der, yían dec duniyair maincé báfer. Zeré dahá zadde King Charles, yáni royal femilir baccá, ibáye foijjonto zen tará iftari gorér, ítararé modot gorí der. Ar hodin maincólla bóliyoré iftarir peket ókkol gorér. Uggúa parti óil, uggúa iftar parti óil 2 Marec 2025-or mazé, ar uggúa iftar parti óiye 4 Marec 2025-or mazé, dunúwa óiye dé horíya, Britenor mazé óiye dé. Toi dec duniyaiye báfedde ki Briten eén musolmanor muúntu norom kiyólla ói zargói? Báiyain ókkol, yíanor rizon ekkán asé dé ki, Britenor mazé ze hodin Kiriscán dormo manoiya asé, íin zeto eto homi zargói. Ze hodin musolman dormo manoiya asé, íin zeto eto bari zargói. Yáni Kiriscán zeto eto homi zargói, musolman zeto eto bari zargói. Yían loiyóre hókumote dekédde, parti ókkole dekédde ki, sárme bútor mazé musolman ókkolóre bicí dorhar óibo. Étolla bóliyoré ítararé hár ekkán hamor mazé priority dedde, ítararé muúntu dedde, bút hásil goríbolla bóliyoré. Zeén niki Britenor mazé musolman dormo manoiya bicí bari zargói, Kiriscán dormo manoiya zeto eto homi zargói. Bosór 2011-ottú lóti 2022 foijjonto uggúa statistic goijjé dé, ér bútore dahá zadde 10 bosóror bútore ze hodin Kiriscán dormo manoiya asé Britenor mazé, yáni 8 pasenottu 46 pasenor mazé lami gilgói diya. Yáni 8 pasen ze hodin Kiriscán asé fura Britenor mazé, kintu 14 pasen foijjonto Kiriscán ókkol homi gilgói diya. Kiriscán accíl dé 3 kuthi 33 lak. Toi kintu Kiriscán homte homte 2 kuthi 75 lak foijjonto ói giyói. Yáni hodún Kiriscán homi giyói soó. Kiriscánor percentage hoddúr nise ói giyói. 2011-or mazé Britenor mazé musolman accíl dé 4.9 percent. Ehón kintu baiththé baiththé musolman hoddúr bari giyói hoilé 6.5 percent ói giyói. Yáni foóila musolman accíl dé 27 lak foijjonto, ehón musolmanore kissú hom 40 lak foijjonto asé. Cúde yían no, estimate motafek yían dahá giyé dé 34 percent foijjonto manúic Kiriscán dormoré namane. Yáni ítara tutúle honó dormoré namaniyóre éddurór mazé asé diya. Mogor ére bútore musolman ókkolólla bóliyoré borári hotá ekkán ki asé hoilé, Britenor mazé eén uggúa manúic nái dé, zennúaye musolman dormoré namanedde éilla nái. Tóile dormoré namanedde manúic íin asé dé honnín, Kiriscán ín asé dé. Étolla bóliyoré Briticor hókumote báfedde ki, ya dec yíanor mazé beggúnottú aró important ze ekkán rul adai goríbar asé, íin rul adai goríbo dé hone musolman ókkolé. Musolman ókkolór bút sára ehón eré honó parti ókkol ziton muckil. Étolla bóliyoré musolman ókkol loiyóre hár ekkán zagar mazé iftarir parti, dormor mazé attend gorá, hár ekkán mojlisor mazé za. sistem yiánoré folo gorédde. Étolla bóliyoré musúlman sára honó parti thíyai nofarér, hár partir mazé musúlmanottú cámil ówa forér. Étolla musúlman ókkolóre báiyain ókkol praiyoriti dedde. Onorá kintú hali eggúa bídiyor mazé deikkó, zeén néki Indiyar eggúa Tamil ektar Talapoti Bije, ibáyo mosídot zaiyóre iftari goijjé dé dekór. Kiyá iín beggín fébar faibólla bóliyoré. Yáni mili zuli zettú ham gorá forér, ítarar lóiyoré mili zuliyoré óde óde táa forér. Yáyo Briteinor hókumote mili zuli táibolla bóliyoré musúlman ókkolóre partisipet gorédde báiyain ókkol. Báiyain ókkol, acá gorí onoráttu ei bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.